What is the French verb for to father, breed, generate? A. Englober. B. Engendrer. C. Enquêter. Et la bonne réponse est B. Engendrer. What is the French verb for to coordinate? A. Copier. B. Coopérer. C. Coordonner. Et la bonne réponse est C. Coordonner. What is the French verb for to complicate? A. Compléter. B. Compliquer. C. Compenser. Et la bonne réponse est B. Compliquer. What is the French verb for to untie, detach, remove? A. Détacher. B. Détartrer. C. Déterminer. Et la bonne réponse est A. Détacher. What is the French verb for to comprise? A. Compromettre. B. Composer. C. Comporter. Et la bonne réponse est C. Comporter. What is the French verb for to crown? A. Couronner. B. Courir. C. Coudre. Et la bonne réponse est A. Couronner. What is the French verb for to die, pass away, pass on? A. Déceler. B. Décharger. C. Décéder. Et la bonne réponse est C. Décéder. What is the French verb for to exhaust, tire out, wear out? A. Fatiguer. B. Épuiser. C. Vider. Et la bonne réponse est B. Épuiser. What is the French verb for to evaluate? A. Évoquer. B. Exciter. C. Évaluer. Et la bonne réponse est C. Évaluer. What is the French verb for to run? A. Couler. B. Courir. C. Copier. Et la bonne réponse est B. Courir.